Acara yang fenomenal barengan Cablak Macan Kumbang. Wadidaw, kita buka acara. Yuk, sekarang kocak komentar. Kocak komentar Cablak. Hari ini mau komentar apapun akan Cablak jawab. Yang lagi live sekarang di channel YouTube Cablak Wadidaw, tolong di komen, like, dan di subscribe. Ha. Yang punya masalah, yang punya keinginan atau punya apa-apa, boleh dong. Nanti Cablak bakal pelajarin. Nur Alai sehat, Bang, alhamdulillah sehat banget. Hai. Kita mau jawab yang pertama, yaitu di acara Kocak Komentar Cablak. Yuk, sekarang kocak komentar Cablak. Weh, anak-anak Melawai Community Buaran, Bang, mau nanya boleh nggak, Bang? Boleh dong. Dari anak-anak Melawai Community Buaran mau nanya, nanyanya begini, Bang Cablak, kenapa ular kagak dikasih kaki? Wah, ini sih bukan pertanyaan, ini namanya tebak-tebakan. Kenapa ular nggak dikasih kaki? Karena kalau ular dikasih kaki nanti matok. Nggak percaya kan? Nggak percaya kan? Makanya kalau ada ular alias ula, ula bedudak, ula kobra, ada ular lewat nih, kipik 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 kipik. Lu kasih kaki lu lewat, tek, tek, pasti kaki lu dipatok, tok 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 tok, alias digigit. Makanya ular nggak dikasih kaki. Kalau ular dikasih kaki, dipatok alias digigit. Hore! Bang Cablak, saya mau nanya, kenapa ikan ora kedinginan, kan dia di dalam air? Dari Opang Hiper, Opang Hiper. Kenapa ikan nggak kedinginan padahal dia di dalam air? Kenapa ikan tidak kedinginan walaupun di dalam air? Karena ikan kagak kedinginan di dalam air. Tahu nggak? Ayo kenapa? Karena ikan kagak pernah beranak. Yang ada ikan nelor. Kalau ikan beranak pasti dia kedinginan. Karena kenapa? Karena orang beranak harus buka celana. Karena orang beranak kudu buka celana. Kalau orang celana nyangkut. Jadi itu ya, kenapa ikan kagak boleh di dalam air nggak kedinginan? Karena dia nggak kalau beranak nggak pakai, kalau dia nggak, kalau dia, nggak ngomong, karena dia nggak beranak. Gitu deh. Karena main cablak gitu loh, cablak gitu loh, cablak gitu loh. Ya, dari siapa nih? Armri Will. Bang Cablak, saya mau nanya, apa bener gigi Bang Cablak udah metik? Waduh. Gigi gua bukannya metik, gigi gua tapi ada orang lagi beli ragi, ragi dalam langgar. Gigi gua bukan metik, tapi gigi gua tonggol. Apa itu? Waduh, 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 waduh. Ade Sarip mau nanya. Ya, silakan. Ini Ade Sarip yang punya Maharani. Sama siapa lagi nih? Siapa nih? Apa nih? Wah, ini berarti ini nih B Media Digital lagi dengerin Cablak. B Media Digital, B Media Digital. Bapak produser Cablak ini, Bapak Agus boleh. Hah. Ayo yang mau nanya lagi boleh nanya lagi. Hah, Bang ikut gabung dari Ical di Kapluk, Kapuk. Weh, sehat nih, sehat. Pemilu BRFC mau curhat nih, Bang. Isi dompet saya apa nih? Isi dompet saya foto orang bawa golok. Semua ini Bang, dah ya, apa sih ini bocah nanya apa sih? Orang urup pisan nanya ini bocah. Ya, coba. Nah, ini. Nalak di mana tidur mendek. Bang Cablak salut kalau pakai kaos merah. Tetep kayak Chaplin. Bisa aja ini bocah dari Sigor, Sigor. Fahmi di kampung sawah, salam Bang Cablak. Mau dong komentar Bang Cablak, ada berita online di Tuban, Jawa Timur. Orang satu desa pada beli mobil baru semua. Gara-gara dapat gusuran kilang minyak di desa itu. Ini sih bukan nanya, ente curhat ini. Jadi orang data ini. Lampu sawah. Ada iop, ada pisang dibungkus taplak, makan pecak dalam sampan. Mat siang Bang Cablak, yang kocak juga tampan. Gue emang tampan deh dulu. Bang, salam dari anak-anak Badano. Mas Jono, apa kabar, sehat ya? Ical anak Tangerang lucu. Bang, kalau siaran abang lucu banget, bikin ketawa saya lagi kerja. Hah, Bang Ical, Bang, saya lucu, Bang. Saya lucu doang, Bang. Cuma job ngelawaknya langka, Bang. Hah, saya mau nanya di sini. Soalnya banyak yang mau nanya. Di telepon juga boleh. Yang punya masalah rumah tangga, masalah keuangan, masalah kehidupan sehari-hari boleh. Di acara Kocak Komentar Cablak. Yuk, sekarang kocak komentar cablak. Ayo dah, yang mau nanya-nanya. Nah, Bang Cablak dari Ade Sarip. Rip Sarip, lo nonton dong channel YouTube gua Cablak Wadidaw live nih. Lo dulu lahirnya di sesel apa di lepehin sih? Waduh, ini pertanyaan apa ngatain gua nih? Dia nanya, Cablak, lo lahirnya di sesar apa di lepehin? Yang gua tahu Sarip, gua lahir gua sama mak gua zaman itu waktu itu bukan di lepehin, bukan di sesar, tapi dibrojolin dari pantat, paham gak lo? Ya makanya mulut gua monyong begini nih. Nanya juga, Bang Cendil Kusen Pasir Angin. Sehat ya Bang Cendil di Kusen di Pasir Angin sama teman-teman Bang Waju Citayam. Mudah-mudahan saya sehat walafiat. Wah, ha, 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 ha. 275 99 atau 90. Siapa lagi mau nanya? Wah, ini. Dari Jeffrey Pirhan, Bang, salam dari anak Cilacap Majenang. Wih, sehat teman-teman dari Cilacap Majenang. Terus dari Muhammad Tolib, Bang Cablak, salam dari anak Krukut Kampung Limo, Grogol Kampung Rambutan. Ngemerungkut sambil melongo, ngebrojol biji rambutan. Terus Nur Ali, sehat Bang. Mantap Bang Cablak, anak-anak Melawai. Ada Siang Bos Wadidaw, Yono Bekasi. Wah, siapa lagi nih? Ayo dah yang mau nanya. Muhammad Nur. Bang, arti nama Cablak apaan? Cablak. Canya itu bunga, blaknya itu berarti putih. Cablak itu bunga yang putih, bunga melati. Jadi kalau ibarat bunga, cablak itu adalah sekuntum bunga melati. Asal jangan bunga tai ayam. Ada Hajara 1607 hadir Blak Ane Ade Sari pemain organ yang ngetop, yang organnya digadein. Ade Sarip sama bininya Ade Sarip yang namanya Empok Yuli Karmila. Salam hormat ya buat Bang Ade Sarip Maharani sama bininya Empok Yuli Karmila yang kemarin sepanggung sama gua di Grogol Pulau Mangga. Mudah-mudahan sehat ya. Ada Rulia, Bang, emang kalau kita gosok gigi, Bang, emang kalau kita gosok gigi malah ya gosok gigi. Gigi itu ada 4 huruf, G I G I. G-nya gara-gara gigi banyak wanita tergila-gila. I-nya indah mempesona dipandang seorang gadis. G-nya garotannya luar biasa. I-nya infeksi kalau gue garot. Buset, ada yang ngambek. Oh iya, Lala Ardita, bukannya Yuli Karmila. Yuli Karmila siapa ya? Gua lupa dah. Ini dari Ade Sarip. Bang Ane Roni mau nanya, kenapa janda lebih lebar daripada perawan? Wih, janda kenapa lebih lebar dari perawan? Janda kenapa lebih lebar dari perawan? Waduh, waduh. Ini pertanyaan kita jawab salah, kita nggak jawab salah. Kenapa janda lebih lebar dari perawan? Makanya ada peribahasa mengatakan, jangan suka naik sepeda, apalagi kena minyaknya. Jangan suka sama janda, apalagi banyak anaknya. Mohon maaf. Aliando batuk. Jadi begitu, Bang, jadi begitu. Jadi kenapa janda lebih lebar? Karena janda udah pernah beranak, Bang. Cuman janda zaman sekarang mahal, Bang. Janda bolong. Nah, karena janda yang rapat-rapat karang nih pada dibolong-bolongin biar mahal. Coba itu, coba itu. Ada Ling Ling, apa kabar, Ling Ling? Bang, gua dari Cisauk, banjir di kampung abang, banjir ora, ora ora banjir. Karena di kampung gua, Ling, udah gua sedot sama mulut gua. Gitu. Bisa jadi namanya kali, Po. Siapa nih? Bisa jadi nama sama kali, Po. Ini apa sih maksudnya si Sarip? Oh iya, ini Sarip, nama bini Lardita. Ini. Terus ada Bang mau nanya kapan corona hilang? Kapan corona hilang? Pertanyaannya sangat mendetail. Kapan corona hilang? Corona akan hilang. Ya, corona akan hilang. Corona akan hilang kalau dia nggak datang-datang lagi. Biasanya corona datang tuh kalau kita punya utang banyak, corona datang. Tiap minggu datang bulu angsuran-angsuran. Bang, ada salam dari Messi, tukang ojek online Edo Nurdin. Wah iya nih, Messi sekarang, Messi kan pemain bola, sekarang lagi libur gara-gara ojek online. Assalamualaikum, saya Mas Hanik. Wih, apaan sih ini, Den? Bacanya, Den. Hidung gue meler baik nih. Nah, ini nih. Didi di Kalisari mau mantu nah, siapa tuh dibacain. Di saku banyak uang receh, uangnya dibeliin martabak sama sekuteng. Siapa itu yang ngoceh? Ternyata Bang Cablak yang ganteng. Ini coba ini. Yang mana? Telepon. Ini cariin yang mau nanya-nanya, kan acaranya kocak, komentar cablak. Yuk, sekarang kocak, komentar cablak. Coba, ini ada Ayah Ismail. Bang, apa bener kalau orang botak rambutnya nggak ada? Aduh deh, pertanyaannya aneh. Dan ini temen gua, Ayah Ismail, mau nanya, Bang, bener kalau orang botak rambutnya nggak ada? Oh. Salah. Orang botak itu sakit panas, makanya rambutnya rontok. Makanya kalau orang yang botak berarti bukan berarti dia pinter kayak profesor. Kecilnya sakit panas. Kotak dari Ciamis, ikan lele, ikan gabus. Ah. Nyong botak palanya manis, nyong rame-rame palanya kita rebus. Ini Kamila Yasmin pacar lu, Den, katanya madang, Den, madang, Den, madang dari mana? Keri, keri. Wah, itu mantun. Nah, ini ano. Bang, dari Blind nih, Bang. Bang, kenapa rokok harus disunut nggak ditabun, Bang? Kenapa rokok kudu disunut kagak ditabun? Lu salah. Sebenarnya rokok itu kudu dibakar, bukan disunut, bukan ditabun. Kalau nggak percaya, ya lu bakar tuh rokok. Ini emosi gua. Emosi, Den, gua, Den. Itu siapa sih, Den? Nggak tahu. Dari Bang Bray kan? Iya. Kenapa rokok gue ditabun? Emangnya rokok, emang ditabun, emang rokok singkong apa ditabun? Lagi geni baik. Ada dah, ngupil dulu gua dah. Assalamualaikum. Halo? Ah, dia putus. Ical anak Tangerang lucu, Bang. Ada cerita lucu nih, Bang. Weh. Namanya Bang, Bang, ada cerita nih. Lucu banget. Namanya Bang mau buru-buru pulang mau ketemu sama bini, malah jatuh dari motor. Hahaha. Lucunya di mana? Blak mau nanya, apa benar tanda-tanda COVID itu modelnya kayak pilek? Buset, ini mah gua lagi pilek. Nanyain kagak-kagak baik nih si Anu, si Ade Sarip. Gue bilangin bini lo Ade Sarip lo, si Mira. Bang, mantun ah dari Bang Saiman. Mata pedih kena cukur. Bang, mata pedih kena cukur. Di dapur ngeri ada Dracula. Aduhai sedih nasib si duda tidur sendiri bangun berdua. Mak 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 solo. Nurrel di ngupi Bang Cablak. Ada Nur Japri. UIN Jakarta. Wih, orang UIN Jakarta nih. Assalamualaikum, Bang. Kapan Abang udah siarnya? Capek nih saya tawa mulu. Bagaimana dia ini ya orang Den? Katanya gue suruh udahan siaran, katanya dia capek tawa mulu. Ya kalau abang capek, kalau misalnya ente capek ngeliat cablak siaran, mendingan nih kata dia nih bocah UIN nih, Nur Fajri UIN Jakarta. Bang, kapan abang udah siaran capek? Nih saya tawa mulu. Ya udah, berarti suruh lagu dulu berarti. Eh jangan, dia capek tawa mulu. Mendingan lu ke jamban, ke WC. Oh. Biar lu nggak ketawa, lu ngungsep di WC. Bang, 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 tut akar kulang kaling. Siapa yang tentut? Bang Cablak giginya kayak taling. Rizky Ansah, bocah ngobak di atas genteng, tepung ragi di atas meja. Bang Cablak emang ganteng, itu gigi apa baja? Jawab, Den. Coba itu. Jawab, gigi gua baja bukan? Bukan. Apaan? Hah? Batu. Ini siapa sih? Ladita Sarip siapa sih? Tahu. Perasaan tadi ada yang manggil-manggil nama saya dah. Ini Lala, Lada, Lala Ardita. Oh. Manggil-manggil dia. Emang lu bakar menyan, Den? Kagak. Ini kata dia. Les tadi ada yang manggil-manggil saya, kata dia. Emang dia lu bakar menyan nggak? Kagak. Soalnya dia datangnya kalau ada orang bakar menyan dia datang dia. Wah, bininya si Ade Sarip. Oh. Tuh bininya nongol. Oh, berarti bini tonggar ya. Coba di Facebook Den, lihat Den. Yang mau nanya. Biar ketahuan. Ya. Didi oke, salam kenal Bang Cablak dari Depok. Ayo nanya Bang Ardi nih. Andi Nanda apa kabar? Ada Utai sehat, kasih like. Utai itu nggak apa-apa, kasih like aja semuanya. Iya, jangan lupa. Ya. Ini kawan nih, Bang Cablak tar sore ikut main bola yuk di Cibadung bareng The God Pat Pet Pat Pat. Alah, apa sih ribet amat sih ini? Bola apa? Aku main bola FC, bola sepak. Oh, bola sepak. Ini siapa sih Den bacanya Den? Ini. Mana? Ini Nur Real. Real D. D. Ical anak Tangerang lucu Bang. Cablak Bang Umar dengerin abang siaran. Abang ketawa mulu, kerjaannya di gudang baju di Kapuk. Apa ya? Tahu gue juga bingung dah. Asai sini di Tangsel ada pohon pinang, pohonnya banyak, bayam banyak disempur. Pikiran kesel jadi senang. Apa nih? Pikiran kesel masuk ngiang-ngiang, ingin semalam kagak jadi tempur. Berarti semalam dia orang jadi tempur gara-gara bininya lagi argumen. Coba itu. Iya. Waduh, waduh, waduh. Irma Abdul ngopi Bang, ngopi. Bareng Pojelo. Pojelo ini Irma Abdul. Didi oke nyanyi lagu terpesona, bisa terpesona. Kita bukan anak TikTok sih ya, jadi kagak ngerti ya. Kalau kita anak TikTok mah kita tahu. Gue tahu aja gini, meredel tapenye genye, beli tape genye semue, cume-cume dualine, mure-mure harganya, berebut kaki lupate. Sugi Rampak. Assalamualaikum Bang, salam kenal saya Sogi Rampak. Hah? Hah? Apa sih? Turunin? Hah? Apanya? Hah? Giginya. Gigi turunin tadi merosot lu. Ini. Ini tak dulu nih. Sugi Rampak Bang, salam kenal ya. Sogi Rampak. Rampak di Cisalak, saya mau nanya, kepiting kenapa jalannya miring? Kenapa kepiting jalan miring? Hah? Kenapa kepiting jalan miring? Karena nggak punya duit kali. Salah. Apa? Lu punya utang motor nggak? Punya. Ya udah lu pikir aja utang motor lu. Ngapain mikirin kepiting jalan miring? Tungguin ya. Iya. Nyanyi lagi dong Bang. Wah nggak ada nyawer, kita males sih Den. Nyawer dong. Kasih like yang banyak. Iya Den. Nyanyi dong, nyanyi ganti berarti. Hah? Pere-pere kite, nyokite, bersile, berdue, bertiga, berlime, same aja. Pere-pere kite, nyokite, berdue, di bale, berdue, bertiga, main gaple. Kita bacain dulu. Ada, Den? Bang Cablak, saya mau nanya dari Irma Abdul. Emang apa sih kopi kudu diseduh? Kenapa kopi kudu diseduh? Lu tahu, Den? Ya kalau nggak di ini pokoknya makan ini nggak ada. Nah, itu perbuatan yang benar. Pertanyaan dia benar. Kenapa kopi kudu diseduh? Kenapa? Kopi kudu diseduh. Sebenarnya kopi itu bukan diseduh. Kopi itu kudunya dipinum. Iya. Lah, kalau kopi diseduh, siapa yang minum? Kan kenapa kopi kudu diseduh? Dibeli juga. Ya tapi kan dipinum. Kalau dibeli dong kagak dipinum. Oh iya benar. Jadi kopi itu bukan diseduh, tapi kopi itu kudu diminum. Begitu katanya, kata Irma Abdul. Oke, siap ada? Nah, Bekerja PT Angin. Apa? Bang, obat ngantuk apaan ya? Tuh apaan? Nah, Bang, obat ngantuk apaan ya? Dari Cikal Putra Coki. Bang Cablak, obat ngantuk apaan ya? Aku akan menjawab, obat ngantuk itu adalah duit. Kok duit? Lah duit, biar kata nggak ngantuk, biar kata kita muka kita terang. Hah? Ya kalau ada duit jadi nggak ngantuk. Coba kalau kita punya duit biar kata ngantuk, pengennya menyawer biduan bae. Pokoknya lo kudu puas sama jawaban gua. Kalau nggak puas gua sumpahin pantat lo tegil 7 baris. Ya tegil tau tegil. Kagak tahu saya. Tegil, kumat dah. Siapa sih ini? Cang, saya mau nanya. Sebelah Bang Cabang penampakan ya? Coba gua tanya. Nah, kalian nanya no. Sai, Bang, saya mau tanya di sebelah Bang Cablak penampakan bukan? Ini bukan penampakan. Setan. Dia pertanyaannya menghina lu tuh, Den. Nah, nggak apa-apa. Ya, ini siapa lagi? Nah, kita sih biasa di Bang Setiawan, Bang Cablak kan main dah. Kesempatan mulu. Kesempatan apa? Kesempatan mulu apa ya? Bang Cablak kesempatan mulu. Berarti kesempatan lu itu temennya kelimaan. Ya kan? Iya. Kesempatan ketigaan, kesempatan kelimaan. Berarti kita ada di keempatan. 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 Oke? Are you ready? Yes. Together? Nya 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 nya. No, ada Encang Sai yang punya Ayub. Oh, Encang Sai. Oh, Kang Sai. Encang Sai FBR Jakarta Utara, Cing. Mohon izin, mohon maaf saya nggak tahu. Iya, namanya soalnya ini Sai doang. Sai. Encang Sai sehat walafiat sama anak-anaknya. Ya, biar berkah. Kan Encang Sai pengen lihat penampakan tuh di belakang. Bujuk. Ada lagi, Den? Ya, hilangin. Nah, lu yang ngilangin gua. Halo? Kita buka telepon di 275 99 atau 90. Siapakah yang akan mau bertanya barengan Cablak Macan Kumbang? Wadidaw. Kalau di mana-mana ada orang ngomong wadidaw, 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 itu punya gua. Sampai di TV, Trans TV bikin acara wadidaw. Trans 7 bikin acara juga. Kayak nggak boleh nyebut itu ya? Nggak boleh. Oh iya, pokoknya TV itu dah. Nih. Ya, dah punya gua itu. Apaan tuh? Ini. Didin. Didin di Ciganjur, Bang, kenapa bebek kalau tidur kakinya keangkat sebelah, kepalanya tunjuk ke sayapnya? Oh, kenapa bebek kalau tidur kakinya angkat sebelah? Ya. Kepalanya ditekuk ke sayap. Ah. Karena bebek zaman dulunya, menurut sejarahnya, bebek itu tukang ngintip. Tukang ngintip. Coba, orang kalau ngintip bagaimana? Nunduk-nunduk begitu kan? Iya. Ngintip, nunduk, nunduk, ngintip gitu. Nah, yang sering ngintip ini berarti nih. Berarti gue bebek dong. Iya. Jadi kenapa bebek begitu tidurnya kakinya diangkat sebelah? Karena bebek udah tukang ngintip. Pas dia ngintip kaki digigit nyamuk begitu tuh. Tuh ketebik kan gitu. Tuh, tuh, tuh. Ngintip. Makanya bebek mulutnya monyong karena kejepit pintu lagi ngintip. Nah, itu jawabannya ya. Kocak komentar Cablak, lu lucu nggak lucu jadi lucu. Lu nggak puas sama jawaban gua? Ya lu nanya sendiri. Hah, ada lagi? Silakan. Sudah. Jangan lupa ini Cang Sai ya. Mudah-mudahan sehat walafiat semuanya biar tambah barokah. Agen, ini apaan nih? Bang, saya Agan Samsudin buat Al-Furqan. Al-Furqan. Oh, sam-sam doang. 97, Bang. Oh iya, oke. Apa bedanya apel sama upil? Apel Sama upil. Upil. Kalau apel dimakan, kok upil di apa ya? Kalau apel taruhnya di atas meja, kalau upil di bawah meja. Kenapa itu? Nah, gimana lu datang nih, gua kasih apel, apel gua taruh di atas meja. Ah. Kalau upil ngorek-ngorek di hidung, gua taruh di bawah meja, taruh Oh. ketahuan kan? Ada Ahmad Paudi, Bang, singkatan cablak apaan? Aneh mau nanya. Cablak. Cablak. CABLK, cablak. C-nya cakep, Coba itu. B-nya baik, Laknya? L. L nya. Ya, kan C, B, cab, L-nya laki-laki yang bertanggung jawab. A. A-nya Anda udah kenal kan? K nya? K-nya kemampuan cablak tidak dilakukan lagi. Hanya lagi? Udah. Enggak, A-nya lagi dong. Cablak aja. Cablak kan. Oh iya, A nya Lu salah sih, Den. kebalik ya. Cablak, cablak, C-nya itu kan cakep. A nya, A-nya anaknya baik. B nya, B-nya baik budinya. L, Laki-laki bertanggung jawab. A, Anda udah pasti kenal. K. K-nya Hah? kemampuan dah luar biasa. Nah. Gigi panjang. Itu namanya cablak. Begitu. Oke, ada siapa lagi Bang Denny? Kita buka telepon yuk di 275 9190. Halo? Belum. Banyak juga nih, Den. Nih, Bokir. Bang, saya mau nanya kenapa rokok kalau udah pendek dibuang? Kenapa kalau udah pendek dibuang? Ya kalau misalnya bibir ini ya. Salah. Rokok kalau udah pendek emang udah dibuang. Kalau panjang pasti dikepang. Abdul Aziz, Bang, saya mau nanya kenapa ayam jago kukuruyuk kalau ayam perempuan petok-petok? Ya, si Den. Kenapa ayam jago kukuruyuk? Nih pertanyaan nih. Kenapa ayam jago kukuruyuk kalau ayam perempuan petok-petok? Karena kalau ayam jago yang kukuruyuk, ayam jago sering ngebelain perempuan. Dia rela lapar membelain ayam perempuan. Makanya nggak makan-makan, perutnya kerukuk, kerukuk, ya kan? Ya. Kalau ayam perawan petok, petok. Kenapa disebut petok, petok? Dia manggil lakinya? Kagak, karena petok-petok itu adalah jiwa ke perempuan. Petok, petok, jadi bunting nelor. Bang Ceper sehat ya, Bang Ceper. Mudah-mudahan sehat Bang Ceper. Kenapa Bang Ceper loh? Kagak. Bang Ceper yang ada di PLN Gandul sama Bapak RT Kabun. Ah. Ajara 1607 Blak. Kalau lo jatuh tengkurep apa duluan yang nyampe ke tanah? Ya bilang aja lo nyebut gigi gua lo. Nah, kacau nih si Lala Ardita nih, lakinya kagak dianta, orang jelas. Orang kalau lu, Assalamualaikum. Oh, Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bang Cablak. Wait, siapa nih? Kong Jidin. Bang Muhyiddin. Kong Jidin. Kong Jidin. Ya, Di mana? di Jati Jajar, Simpangan Depok. Oh, Jati Jajar. Oh, Depok. Ya, Ini mau mantun? ya, sehat Bang Cablak. Sehat, silakan mantun dah. Iya, mantun. Boleh mantun. Boleh kan acaranya pantun, yang nggak boleh meminta duit tuh kemarin mah. Ya, dengerin ya. Iya, saya dengerin, masa saya tangisin. Bagaimana? Datang Cila bikin sapu lidi. Cakep. Ikat pakai lap. Nah, Baju saya beset nyangkut di kampak. Takano? Saya kira itu memedi diri di tempat gelap. Hah? Saya kira itu memedi diri di tempat gelap. Takano? Kagak taunya Bang Cablak. Aduh. Ambil kendi jatuh di atas taplak. Atas taplak warnanya merah. Itu memedi apa sih cablak? Lu dekat gua ntar gua galak karena gua marah. Minta lagu boleh Bang Cablak? Boleh. Anu dah, apa? Duri Penghalang. Waduh, Duri Penghalang lagunya Lewadi tuh. Boleh. Lagu Lewadi tuh sama Maggie Jet. Iya siapa aja dah yang penting merdu. Ditungguin dah ya. Ya, makasih Bang Cablak. Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ahmad Fuadi, HP Siemens buat Pak RT batu lemah di cas jam 7. Aneh demen ame pendapat begitu, aneh mah tetap setuju. Siap. Lala Ardita Syarif, Bang saya mau nanya. Abang kalau nyium pipi pakai bibir apa gigi? Biasanya nih pertanyaan orang gila nih nanya nih. Abang kalau nyium nyium pakai bibir apa sama gigi? Ya, Lala, kemarin lu waktu gue cium, lu gue cium Lala, gigi dulu apa bibir dulu nyampe nya? Lu pakai nggak ngakuin. Kemarin lu Lala yang gue emped. Ya yo yang di tembok, yang gue cium lu, gigi dulu apa bibir dulu nyampe? Ada Uria L, Bang. Apa bedanya jidat lebar sama jidat licin? Weh, jidat lebar sama jidat licin, bedanya adalah kalau jidat lebar emang dia panonya banyak, kalau jidat licin emang mukanya berminyak. Makanya yang jidat licin buat orang main golf bisa tuh. Ahmad Fuadi, Bang Jablak, saya mau nanya, kenapa kura-kura kalau ada orang suka ngumpet? Kenapa kura-kura kalau orang suka ngumpet? Menurut sejarah pada dinasti Ming tahun 1450 Masehi, kenapa kura-kura kalau ada orang ngumpet? Karena kura-kura ditakdirkan jauh dari kolektor. Apaan sih? Sini dong, nunggu moto. Jangan jauh-jauh. Nah, ini teman saya nih. Nih, nama siapa namanya? David. David. Ini namanya David. Namanya David. Gini dong ini. Orang pakai celana bukan berarti kena COVID. Kalau kena COVID berarti pelit. Nih kenalin teman saya David. Bang, saya minta duit. Namanya Bang David. Bit, ente mau kemana? Mau balik? Jangan balik dulu. Ah, apa ini? Makasih ya saudara, biar sehat. Itu namanya teman saya Bang David namanya. Ya, dipoto. Ya, gue mah nggak mau dipoto, gue mau ini bagi duit. Siapa girang banget dipoto. Kemarin gue dipoto sama orang. Gue seneng banget dipoto sama orang, Den. Kagetnya foto gue digedein buat takut-takutin curut. Ini Rizka Arsya, Bang. Kenapa Ahmad Fuadi apa sih itu? Itu apa sih, Den? Mana? Kenapa Bang di jalur Gaza nggak ada tukang kopi? Bang Jablak mau jualan sono? Nggak usah ngopi sono. Oh. Udah lah, kita anu aja yuk. Ya. Joget dulu yuk, bersemangat yuk. Ah. Benz Radio Betawi punya guys seleranya. Siapa ade? Gelombang laut bahaya. Gelombang Benz Radio bikin bahagia. Bahagia. Kepiting menjepit kerang, Ya. kerang masuk ke lubang batu. Pasang kuping biar terang, cablak wadidaw yang paling jitu. Hehehe. Oke kan? Kok nggak jadi salah jadi ini sih Den? Bukan ini. Ya, si Denny kadang-kadang suka orek kok, suka orek kolu, suka.